Mayap a yabak pu kekongan. Kaniting banal a kapagmasusyan, yabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan da ri Sardas and Luz Medina and family, Apostolado ning Panalangin, Frank and May Valdez and family, Paulo Ablasa and family. Para king aldo nang kebaitan Maria Luisa Zemira Dizon. Para king espesyal a intensyones da ri Maria Alicia Salenga, April Joy Sunga, Mary Manette Pineda, Paldeng family, Mariel Miranda, Joselito Garcia, Dick Galang, Jojo and Janet Villanueva, Jesus and Elvira Yutuk. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Father Raul de los Santos, Remio Pangan, Mario Pasion, Sister Benita Reyes, Melissa Villanueva, Perry Dayrit, Eleanor Ventura, Walter and Irene Autencio, Nida Villanueva, Pauline Kerr, Juliet Pamintuan, at ding sablang kapatad tang masakit. Para king pamanantabe at proteksyon ning Banal a Espiritu, king familia nang Ani Razon, familia nang Antonio and Josefina Guevara, at para karing alang kapaynawan da ring kapatad tamung meangu bie, di Manuel, Teresita, Mark Louie, Juanita, Cesar, Nelson, Marian, Merla, Amado, Victoria, Ciriaco and Rodolfo, Emiliano and Nieves, Jose, Trina and Perla, Benedicto, Wilma, Walter, Gerlan, Felicidad, Consorcia, Gregoria, Roberto, Edgardo, Mario, Cesar and Maria Clarissa, Robert, Rodrigo, Nelson, Purificacion, Sergio, Federico, Florentino, Cecilia, Edgardo, Mario, Florentino, Alan, Paz, Amando, Purita, Ricardo, Lorenza, Ramon, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela. At makanyan mu naman, para king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19, para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus, para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya, at para king kaligtasan da ring kekatamung e gana-ganang frontliners. Siklaud ta pu para king Oratio Imperata, king lagyu ning Ibpa at ning Anak at ning Banal a Espiritu Santo. Amen. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, bang manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat, ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin ming antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, bang mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulali ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la papaburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at bang makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kaguluan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Judas Tadeo, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. King lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu Santo. Amen. Nakalimutan kong tanong sa'yo, ah. Sino yung mga public. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Sisian tala ngan ding kekatamung kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misteryo. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu, kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu, kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sa king bie alang angga. Amen. Pakalulu, Ginu, pakalulu, Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu, Kristo, pakalulu, Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu, Ginu, pakalulu, Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Dios a mayupayang tutu, ing sablang mayap a bage keka manibatan, katmuan mu sana ring kekaming pusu king lugud keka, palabungan mu ing kekaming kasalpantayanan, at kapamilatan na ning alang patanat mung lingap ipaglualu mu ing sablang mayap a pigkalub mu kekami. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu karing amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Filipos. Karagul ning tulang tatanggapan ku king Ginu, uling kaybat nang milabas ning makabang panaun, misan pa mika pamikatagun kayung ipakit yu ing masabal yu para kaku. E ku buring sabian ing tinuknak na kayung magmasabal kanaku. E kayu mu pin mirinan pamakitagun. At e ku sasabian iti uli na ning panamdaman kung mipabren ku. Pablasang mebiasa na kung magdamut king atyu kanaku. Balu ku nung nanu ing maging kalulu, at balu ku naman nung nanu ing mika labis-labis. Sane na ku kaniti. Inya nu pa man karin, kapilan man, kontentu ku. Mabsi ku man o danupan, king kalipitan man o king kanawan. Atin kung sikanan marap king nanu pa man, uli na ning sikanan a babie nang Kristo kanaku. Makanyan man, pasalamatan kung maragul ing sinaup yu kanaku king oras na ning kanakung kaligaligan. Ikayu mismung tau Filipos, balu yung masalese king inyang meko ku Macedonia, kanitang panaun a bayu-bayu ya pa mung mipanaral ing mayap a balita, ikayu mung bukud ing iglesyang sinaup kanaku. Ikayu mung bukud ding karame ku king tula at kasakitan. Maralas inyang mengailangan kung saup king Tesalonica, peparala yu ing kakung kailangan. Aliwa ing lamak a peparala yu ing maulagang para kanaku. Ing maulaga, yapin itang pakinabang a mibubuntun kekayu. Uli na niti, ing sulat a iti, ya ing pekaresibu ning sablang peparala yu kanaku, at ing binye yu maigit pa king kailangan ku, ngening i Epafrodito, detang na kanaku ing sabla yung pigkalub. Deti mengari lang mabanglung ain a ikakatula ning Dios. Bilang kayablasan yu, ipagkalub na sa ning kanakung Dios ing sablang kailangan yu, ibat king grasya nang alang sukad a atyu kang Kristo Jesus. Ing amanu ning Dios. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pakibat ta pu, mapalad ya ing taung ating takut king Ginu. Mapalad ya ing taung ating takut king Ginu. Mapalad ya ing taung gagalang king Ginu, karing kautusan na matulang tutupad. Ding anak na maging mayupaya la keti sulip, minuan la kapilan man ding keyang anak. Mapalad ya ing taung ating takut king Ginu. Mapalad ya ing taung mamaram kualta, ing pangabiayan king pipawasan na. E ya mabigu kapilan man ing taung mayap at parating gaganakan. Mapalad ya ing taung ating takut king Ginu. E ya maliligalig ni mititakutan man. Makabuklat ya gamat at karing pakakalulu. Mapanyapat yang mayap, manatili kapilan man ing mayap nang pilubluban, maging mayupaya ya at miparangalan. Mapalad ya ing taung ating takut king Ginu. Talakad ta pu pamparangalan ning mayap a balita. Aleluya, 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 aleluya. Itangan pu. Ing amanu ning Ginu mabie ya at darapat. Balu nang panuyatan, pati na ing lihim nang pagnasan at isipan ning tau. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Nganang Jesus karing kayang alagad, gamitan yu king pamakikaluguran ing pibandian keti king yatu, ban magizan man iti matanggap na ko man king tuknangan a alang angga. Ing tapat king malating bage a mipagkatiwala kaya, tapat ya naman king maragul a bage a mipagkatiwala kaya. Ing e mu apagtiwalan king malating bage, e mu ya naman apagkatiwalan king maragul a bage. Nung e ra ko apagtiwalan king pibandian niting yatu, Ninu ing magtiwala kekayu king tune pibandian? At nung e ra ko apagtiwalan king pibandian da ring aliwa, ninu ing mamie kekayu king tune mangaintulid kekayu? Alang ipus a makasuyung aduang panginuan, pikasama ne ing metung at luguran ne ing kadua, maging tapat ya king metung at umisa ne ing metung. E ko makasuyung agnan king Dios at king pibandian. Dimdam da iti ring Pariseo at pikaili-kaili re i Jesus uling malugud la king pera. Inya nganang sinabing Jesus karela, Ikayu ring mapagpanggap banal arapan da ring tau, dapot akikilala na ning Dios ing atyu karing pusu yu. Uling ing isipan dang maulaga ring tau, ya naman ing alang ulaga king panimanman ning Apung Ginu. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makapanibayu ya ing Ginung Jesus keng ebanghelyu. E ke sane daramdaman makanyan, sane keng daramdaman ing Ginu anting Ginung manabe, e ya choose one over the other. Nung atatandanan yu pa, inyang deng alagad, menakit lang magpalwal a demonyu na e da kagrupu, kaybat dening alagad binawal da la deting e da kagrupu. Nanung sinabi ning Ginu karing alagad na, ngana, e yu babawalan. Ing e laban kekatamu, kampi ya kekatamu agyang e taya kagrupu. E ya one over the other. Nune pwedeng both. Ngeni, all of a sudden, papamilinan na katamu ning Ginu. One over the other. E pwedeng both. E ya in the mood ngeni ing Ginu ban manabe, nune in the mood ya ing Ginu ngeni ban manabi. Pikasaman ya ing metung, luguran ya ing kadua, hate the one, love the other, maging tapat king metung, umisan, despise the other, ngana. E pwedeng both. E pwedeng agnan. E pwedeng piagnan ing Dios at ing pibandian. E pwedeng aduang panginuan, Dios a panginuan, pibandian a panginuan. Ot balamu insecure ya ngeni ing Ginung Jesus, ot papamilinan na katamu. Makanyan la reng taung insecure, papamilinan da katamu. They will make you choose one from the other. Ako o iya, iya o aku, nganang GF kang BF a mag-flirt. Ako o ing career mu, nganang BF kang GF a subsub king obra. Ako o i mudrakels mu, nganang GF kang BF a mama's boy. Insecure a GF, insecure a BF, papamilinan da ka. Papamilinan na katamu ning Ginu ngeni. E pwedeng agnan, e pwedeng adua. Luguran me ing metung, pikasaman me ing kadua. Love the one, hate the other. E uling insecure ya. Kapilan ya pa wari meging insecure ing Apung Ginu? Apung Ginu ya pin, He can never be insecure. Papamilinan na katamu ning Apung Ginu ngeni keng ebanghelyu. Uling ngana ning ebanghelyu king katataulian, ing isipan nang ating ulaga ning tau, ala ya palang ulaga king Apung Ginu. Ing isipan nang alang ulaga ning tau, iya pala ing ating ulaga, pekamaulaga king Apung Ginu. Papamilinan na katamu ning Ginu ngeni keng ebanghelyu, uling rening aduang areni, e la pareu ulaga. E la pareu babie ulaga, aliwa la ulaga from each other, inya pin one over the other ing buri na, e pwedeng both. Ing ulaga na ning pibandian, nganang sasabi kekatamu, "Worship me, worship me. Ginuan mu ku, ginuan mu ku." Ing ulaga na ning Dios, nganang sasabi, "E ku dinatang bang kanita suyuan da ku, worship da ku, ginuan da ku, dinatang ku ban sumuyu anting metung a alipan, e anting metung a Ginu." E la pareu ulaga. Ngana ning pibandian, "Parakalan mu ku, accumulate, accumulate." Ngana naman ning Ginu, "Idake mu karing aliwa, idake mu karing mangailangan ing pigkalub nang biyaya keka ning Apung Ginu." E no naman pareu ulaga. Ngana ning pibandian, "Makalunus kang dili, potang ala kang pibandian." Ngana naman ning Ginu, "Blessed are the poor." Inya pin nganang sasabi ngeni, e pwedeng agnan, e pwedeng adua. Kailangan one over the other. Uling ing alang ulaga king tau, ing kai yang lunto ating ulaga at maulaga king Apung Ginu. Ing ating ulaga king tau, ya neng kai ing mumuling alang kwenta king Apung Ginu. Nya, mamili mung metung. E pwedeng agnan, e pwedeng adua, uling e la pareu babie ulaga. Manalangin tamu ngeni king Ginung Jesus, ban tune tamung manyawad king bage tune tang kailangan at tune maulaga king panimanman na. Nga tamu ngening manalangin, Ginu, patnubayan mu, patnubayan me ing kekang balayan. Ginu, patnubayan me ing kekang balayan. Para karing pamuntuk ning Santa Iglesia, kalupa nang San Pablo, gawan da sanang katungkulan ing kapasalamatan karing karelang katambayan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, patnubayan me ing kekang balayan. Para karing pamuntuk ning kekatang bansa, e ra sana giginuan ing pibandian, nune iyukul da ing karelang gelingan king kapayapan at kaunlaran ding karelang sasakupan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, patnubayan me ing kekang balayan. Para karing atyu king bingit ning kamatayan, mayakit sana ing ginamit dang masalese ing mipagkatiwala karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, patnubayan me ing kekang balayan. Para karing kekatang komunidad, atalastas da sana ning balang metung kekatamu, king ing pibandian ning yatu, pigkatiwala ning Dios kekatamu, ban maging kasangkapan ing pamakiagum da keya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, patnubayan me ing kekang balayan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan da di Sardas at Luz, Frank and May, Paulo, at ding kapatad tamung apostolado ning panalangin, kambe da ding kare-karela ngang pamilya. Tanggapan na mu naman sana ning Dios ing kapasalamatan ning mag-birthday i Maria Luisa. Pagkalam na sa ing special intention da ri Maria Alicia, April Joyce, Mary Manette, Mariel, Joselito, Dick, Jojo and Janet, Jesus and Elvira, at ing Paldeng family. Ipagkalam na mu naman sana ning Dios ing kapagnasan dang speedy recovery, good health, healing dari Among Raul, Remio, Mario, Sister Benita, Melissa, Perry, Eleanor, Walter and Irene, Nida, Pauline, Juliet, ding sabla tang kapatad a masakit, ding kapatad tamung ating COVID king kasalukuyan. Para king pamanantabe at protection ning Banal a Espiritu king pamilya nang Ani at king pamilya nang Antonio at Josefina. At yuli no ngan sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tang miangu bie, Emmanuel, Teresita, at Mark Louie, Juanita, Cesar, Nelson, Marian, Merla, Amado, Victoria, Siriaco at Rodolfo, Emiliano at Nieves, Jose, Trina at Perla, Benedicto, Wilma, Walter, Gerlan, Felicidad, Consorcia, Gregoria, Roberto, Edgardo, Mario, Cesar at Maria Clarissa, Robert, Rodrigo, Nelson, Purificacion, Sergio, Federico, Florentino, Cecilia, Edgardo, Mario, Florentino, Alan, Paz, Amando, Purita, Ricardo, Lorenza, at Iramon. Ding sablang kaladua king purgatoryo, detang kaladuang alang makaganaka karela, at ding kaladuang meyangu bie uli na ning pandemic. Makanyan mu naman, ipanalangin tamu ing sari-sarili tamung kaligtasan at ing kaligtasan da ring kekatamung frontliners laban king COVID. Ipanalangin tamu ngeni king Ginu. Ginu, patnubayan me ing kekang balayan. Aduan tamu ngeni ing sarili tamung kapagnasan. O Ibpa, tiburan me ing Anak mu, ban maging kalupa mi, maliban mu king pamikasala. Bustan mu sana atukyan mi ing mabie nang alimbawa at dibinung turu, kalamnan na ning ebanghelyu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, mananu na sanang iting banal a daun, itad na kekami ing bendisyun mu, at gampanan na karing kaladua mi ing pangaku ning kaligtasan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. E mu kailangan ing kapurian a payabut mi keka, uling iti e makaragdag king kalam mu, ing yang pang ming kapasalamatan kalam ya mu namang ibat keka, king babie ming kapurian keka, ikami mu naman ing makinabang, ikami mu naman ing susulung king grasya mu, kapamilatan ning pakamalan mung Anak. Kambe ring sablang koro ring angeles karin banua, daralit ming kekang ligaya, makiabe kaming alang tuknang, babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Osana, Osana, kakatas-katasan. Osana, Osana, kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya, nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Osana, Osana, kakatas-katasan. Osana, Osana, kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli na nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana dening ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming i Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kingwa ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kingwa ne ing kalis at pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ding kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Kekami yang panggaganakan, pangasubli mebie kekami yang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu kekami yang panena. Amen, amen, amen. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan ing pepalyarian mu kami matang pangtalakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe ning kekaming Papa i Francisco, kambe ning kekaming Obispo i Florentino, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang pangasubling mie, at ding sablang meyangun na king bie, tanggapan mu sa king maligaya mung arapan, lalung-lalu na ring miangu bie ding kaladwang pangadi mi ngeni. Pakaluluan mu ke ngan, pakaluluan mu ring kapatad ming apostolado ning panalangin. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkabit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose a keyang esposo, kayabe da ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban na ning panaun, purian da ka't paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, manggaman king alang angga. Ngeni manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Atyu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili ya sana palagi kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem, dona nobis pacem, dona nobis pacem. Nyo ing Kordero na ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan na ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kapamilatan da ring kalam a kekaming tinggap, patawaran mu sana ring kekaming kasalanan. Saupan mu ke sana miwas kareti king paintungul, at bustan mu sanang suyuan da ka king mabilug ming pusu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa at ing Anak at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing kekatamung misang first Saturday, meyari ne. Ume na ko king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.